Azul fell-awen. Azul akk wid i ɣ-d-ismeḥsisen, azul akk wid i ɣ-d-ittwalin. Lxaṭer-nwen irkelli, bien sûr. Kay waqila. Hatta. Toujours la même place, la place i ḥemmleɣ, yeɛni. Ḥrif n uxxam-iw. Ḥrif n uxxam-iw, atan. Acu yellan akken tura dihin? Tafat. Atan tella la caméra dihin. Tagi, la caméra-inu xeddmeɣ-d. Melmi xedmeɣ live, melmi xdimeɣ ara. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul akk i wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ma tebɣam ad nkumaṣit kan, wala ara xas, ad wen-d-awiɣ akka yiwet, ad d-awiɣ amundul, ad wen-d-awiɣ yiwet taɣect. Allez, on y va. Ur yezha ara wul-iw, meɛna akka. Ɛilek d aẓru neɣ d uzzalen ur nečči tiyita. Ili-k d aẓru neɣ d uzzal, ili-k d aẓru neɣ d uzzal, anwa ur nečči tiyita. Ay aḥbib lebɣi-w ifad, ay ǧǧay ur teqḍiɛ ara. Ay aḥbib lebɣi-w ifad, ay ǧǧay ur teqḍiɛ ara. Yanwa ur yebbuḥmal, yanwa f ur ɛeddant ara. Anwa ur yebbuḥmal, anwa f ur ɛeddant ara. Yanwa ur yebbuḥmal, anwa f ur ɛeddant ara. As kra n wi iṣebbren ittnal, ya t-id-mmager lehna. S kra n wi iṣebbren ittnal, ya t-id-mmager lehna. Lwerd ilili yecbeḥ, yefka-d i tmuɣli ṣṣifa. Ay lwerd ilili yecbeḥ, yefka-d i tmuɣli ṣṣifa. Mi tegliḍ s wul-is qesseḥ, cnan fell-as imezwura. Mi tegliḍ s wul-is qesseḥ, cnan fell-as imezwura. I lxaṭer-nwen akk, azul fell-awen, azul d aḥmayan akk i Leqbayel anda ma llan. Azul, azul fell-awen. Ẓram akk, akka, mačči akken i d la rentrée scolaire, ttilint les soldes. Les soldes-agi d acu-tent? Ma teswa lḥaǧa 20 euros, ad d-tuɣal 10 euros, ma teswa lḥaǧa 30 euros, ad tt-id-rren 15 euros, ma teswa lḥaǧa moins 50%, moins 70%, i xeddmen les soldes. Donc, dagi di tmura n Fransa, di tmurt n Fransa, xeddmen les soldes i les objets, i leḥwayeǧ, i tkeryas, i ccrab, xeddmen la foire au vin. Ass-agi tura, par exemple, wwiɣ-d nekkini rebɛa ikarṭunen n ccrab n Bordeaux, rebɛa ikarṭunen n setta, setta teqraɛtin, s 40 euros. 40 euros, alors que d'ici, mi tekfa la foire au vin-nni, rebɛa ikarṭunen zemreɣ ad ten-id-awiɣ s 200 euros, 300 euros. Voilà. Atan, umi qqaren, d'ailleurs, je vous cache pas, atna d ikarṭunen, atna d ikarṭunen i d-wwiɣ irkelli n ccrab. Hada lmudel nniḍen diɣen takit. Akarṭun setta teqraɛtin, l'équivalent de, ḥesbeɣ à peu près 2 euros yiwet, 1 euro 70 i tqerɛet, 1 euro 80. Mbeɛd, mi d ccrab, après, i yettuɣalen yeswa 5, 6 euros, 10 euros i tqerɛet n ccrab n Bordeaux. Voilà. Donc, acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, les soldes, teẓram akk les soldes, umi qqaren medden les soldes. Ma s teqbaylit, win yessnen umi qqaren les soldes, leɛrex-as, yeɛni, ad aɣ-d-yefk akkagi, ad aɣ-d-yekteb isem-is, les soldes, s teqbaylit. Kina ad soldiɣ lḥaǧa, s temps, c'est pas une chose, mačči d lḥaǧa occasion, hein. D lḥaǧa, par exemple, ur ẓriɣ ara nekkini, d-iniɣ tura lqecc n ccetwa, par exemple, lqecc unebdu, tewweḍ-d ccetwa, au lieu ad ten-stockin, ad ten-jemɛen i qabel, parce qu'ils vont perdre leur valeur, ahat, beaucoup plus, xeddmen-asen les soldes. Donc, tella tafat ad d-iqqar, oui, yezmer lḥal. Donc, les soldes-agi, akkagi, normalement, c'est bon, akkagi, ahat ad tettwalim. Donc, les soldes-agi, s teqbaylit, wellah ma ẓriɣ, ad tzenzeḍ s rrxa. Ad tzenzeḍ mebla lfayda, ahat, ur ẓriɣ ara, ayen i d-iqqimen ad t-likidiḍ. Xeddmen-tt akkagi, xeddmen-tt. Dagi di Fransa, di tmura-agi akk n l'Europe xeddmen-tt. Lameɛna, ilaq ad teẓrem tura s anda i d-tedduɣ. Donc, azul fell-awen. Lameɛna, di tmurt-nneɣ, les soldes, ẓer umi xedmen les soldes? Xedmen les soldes i tlawin. Ma tuɣeḍ yiwet, ad k-d-rnun yiwet nniḍen zzyada. Ma tuɣeḍ snat, une autre femme gratuite. Han tkumaṣi-d tura tṣuldin tilawin. Awer d-taweḍ ar ɣur-neɣ a Leqbayel. Awer d-taweḍ ar ɣur-neɣ a Tiqbayliyin. Ma yella tessawḍemt a Tiqbayliyin i snat yid-kent, i tlata yid-kent, i rebɛa yid-kent, tuɣemt yiwen wergaz, sik dayen inza laṣel, tekfa teqbaylit. Tewweḍ-d ar ɣur-sen, ara tṣuldin tilawin, mais c'est grave. Ad tṣuldin tilawin, teslam akk. Teslam akk. Ad twalim belli mačči d askiddeb i wen-skiddibeɣ. Belli tuɣal tmeṭṭut c'est un objet. Donc, lislam-agi, a tilawin, ḍeqqremt lḥiǧab, a tiqbayliyin. Uɣalemt ar laṣel-nkent, axaṭer ad d-tegrimt i setta yid-kent ar yiwen wergaz. U ẓriɣ belli tut supporter-a, ẓriɣ amek tgamt gar-akent. Ulac les plus jalouses di ddunit ɣef wergaz am tmeṭṭut. Ass-agi ssawḍent-ken armi kent-rran d des objets, akked tṣuldin. Lɣaci tṣuldin les slips, les mini-jupes, di tmurt-nneɣ ad tṣuldin tilawin. Ad twalim anda ara ken-yessiweḍ, anda ara ken-tessiweḍ tneslemt, ay Iqbayliyen. Après teqqarem Ḥmed Aberkan, nekkini dayen, ɛeddaɣ ruḥeɣ. Meɛna yettsaɣeḍ lḥal. Arraw n warraw-nneɣ, arraw n warraw n wid i ɣ-yessnen, arraw n yimeddukkal-nneɣ, arraw, arraw, arraw. D ayen i yettwaɣeḍ lḥal. Wid ara d-yeqqimen, amek ara teḍru yid-sen ma ad ttwalin? Normal, tlata, terḥba, يعرفهم الطرابية، وحدة ما تدابز مع وحدة. Attention, hein. كي نهضر هضرة، هضرة. C'est bon. Un, deux et trois. Normal, tlata, terḥba, يعرفهم الطرابية، وحدة ما تدابز مع وحدة. Attention, hein. كي نهضر هضرة، هضرة. C'est bon. Ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara tura, cukkteɣ xas d leqḥab i d-yewwi, xas d leqḥab, ur qebblent ara ad alint yiwen wergaz. Leqḥab. Leqḥab, axi leqḥab, ma ad d-tiniḍ leqḥba, c'est-à-dire ur tesɛi nnif, ur tesɛi lḥerma, neɣ d tin ixeddmen s iṣurdiyen. Kunwi s Leqbayel akka i tettsemmim leqḥba, tettsemmim-as belli leqḥba, c'est-à-dire ur tesɛi ara nnif, alors que leqḥba d lxedma. Dagi, la pute, elle travaille, c'est un métier, txeddem. Txeddem, tseḥli-d ameṣruf-is, kullec, ul-is ur tettawiḍ ara de toute façon. Mačči am tmurt. Ttwali-tent, ur tesɛi ara nnif, ur tesɛi ara lḥerma, xdem-as akken i k-yeɛǧeb, a sidi, efk-as iṣurdiyen, neɣ ur s-ttak ara, wwet-itt, rgem-itt, ṭeyyeḥ-as. Dagi xaṭi, sɛant un statut, sɛant lqanun-nsent, sɛant kullec, sɛant ṭṭebbat-nsent baṭel, sɛant la carte vitale, sɛant kullec. Aṣurdi ttḥellint, ttxelliṣent les impôts, ainsi de suite. Nekni, ur ẓriɣ ara tura amek ara s-nsemmi i ccɣel-agi. Ah? Les soldes, c'est une solde, wagi yewwi-tt-id moins 30%. C'est-à-dire yewwi-d snat, yiwet gratuite. Neɣ yewwi-d yiwet, snat gratuite. Ad nruḥ akk, ad nruḥ ad nuɣal ar tmurt, a sidi. Ad nruḥ ad nuɣal ar tmurt. Ad d-nawi 10, 10 gratuite, 20 tlawin a winnat. Ur tuɣaleḍ akk ad txeẓreḍ tameṭṭut akk. Ad smermcen akk, ad tettabaɛeḍ akka tilawin ar deffir, yekfa. Mais c'est incroyable. Comment ils osent, ils osent. Oui, yefreḥ, hein. Yefreḥ, hein. Yefreḥ, yefreḥ le monsieur. Yefreḥ s lɛessa, s lɛessa. Yerna ixeddem ssinima, yuɣal d ayennat, yuɣal d winnat. Yella wayeḍ nniḍen diɣen takit, diɣen takit kif kif. Bon, wagi yefka-d une, c'est ce qui a convaincu un mari de femme de se marier avec elle, alors qu'elles sont heureuses, et plus, en un jour, elles sont sorties dans une seule voiture, qui peut résoudre le problème algérien et même se réconcilier entre la Russie et l'Ukraine. Yeɛni, c'est vrai, hein? Win izemren ad yaɣ akka snat tlawin, c'est que yezmer ad yefru tamsalt-agi n Rrus akked l'Ukraine. Yezmer ad tt-yefru. Wellah ar yezmer ad tt-yefru. Yeɛni yezmer ad yefru tamsalt-agi d axeṣṣar. Xaṭer amek i d-tessemlaleḍ l'Ukraine-agi d Rrus, neɣ le nord et le sud, winat, la Corée du Nord. Voilà. Normalement, ki ssneɣ tameṭṭut nekkin. Ulac la femme ur nesɛi ara la jalousie ar wergaz-is, impossible. Mais bac akken ad teqbel tmeṭṭut ad tecrek argaz, agi, ur ẓriɣ ara akk. Ur ẓriɣ ara akk amek yeɛni, anda d-nessaweḍ akka les soldes-agi, les soldes gratuits, ɣer ata yella wayeḍ diɣen takit, snat, snat i d-yewwi ass-n d iḍelli, tani yewwi-d snat. Ur d-rnuɣ les photos nniḍen, les photos nniḍen, diɣen takit. Wellah, ar soldes n tlawin i tmurt, win yebɣan ad iruḥ ad d-yawi, llant les soldes, yerna, wellah, ar moins cher. Qqareɣ, llant les soldes, kullec, llant baṭel. Ay da awen-d-mleɣ tura di wayeḍ, wayeḍ diɣen, melmi kan. Xaṭer tineslemt-agi ur kent-tawi, tineslemt-agi ur kent-tawi ɣer uxeṣṣar, ẓriɣ. Ad kent-tawi anda akkenni ur tezmirem ara akk ad d-teffɣem akk une bonne fois pour toutes, wellah am win ikecmen ar daxel lbir. Am win ikecmen ar daxel lbir. Alors, tagi waqil nwala-tt-id. Ah, tagi nwala-tt-id. Anda yella tura lmaestro-nni, yella yiwen daɣen takit snat tlawin yeṭṭef-it-id akkagi. C'est bien ça. Donc les soldes, anda nniḍen xeddmen les soldes n ccrab, la foire au vin-agi, c'est des soldes, hein. Les soldes mini-jupe, islipen, tikaskiḍin, itrikuyen, ẓɛaren kini, iviluyen, ah, les motos, ikersiwen. Di tmurt-nneɣ xeddmen les soldes tlawin. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Acuɣer? Xaṭer tilawin ssawḍent ar yiwet lḥaǧa, timeqqraḥanin, acḥal iberdan i wen-qqareɣ. Ur ttaket ara tilawin-nwen. Ur ttaket ara tilawin-nwen ɣer ṛṛuqya. Ur ttaket ara tilawin ɣer ṛṛuqya, xaṭer d tmesxir. Ad tefkeḍ tameṭṭut-ik, ad s-d-xedmen ṛṛuqya. Aql-i nniɣ-ak-id, xas ruḥ ad tebruḍ axir-ik. Ruḥ ad tebruḍ. Ruḥ ad tebruḍ u xlaṣ. Ha-tt-an ṛṛuqya-nsen amek tga. بسم الله الشافي العافي اليوم عيان اليوم بيان هل تنطر الله. يلا اخرج. اخرج بابا اخرج. يلا اخرج. بابا اخرج. اخرج بالله تدخل الدار والله اخرج يلا. بابا اخرج. يلا اخرج. لا ما اخرج من رجلها يلا بسم الله. بابا اخرج. لا ما ابغى اخرج. اخرج. اخونك ابو معيونه. عادي بابا اخرج. يلا اخرج من بين بدايته. بابا اخرج. يلا اخرج. لا. اخرج. لا ما ابغى اخرج. فاضي. بابا اخرج. اخرج. ما ابغى اخرج. يلا اخرج. يلا، يلا، يلا. ابغى اخرج. يلا. لا، ابغى اخرج. يلا، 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 فاضي، فاضي. فاضي. فاضي، فاضي. ما ابغى اخرج. يلا اخرج. والله لا تدخل الدار. اخرج. Ha-tt-an ṛṛuqya. Ha-tt-an ṛṛuqya-nwen, ay Iqbayliyen. Ha? Ass-agi ad d-temmektim, ha? Ah, la, serrḥeɣ-as i tmeṭṭut-iw déjà. Aba iɛedda fell-as ihi. Armi d tura i teẓriḍ. Ruḥ ad textireḍ arraw-ik tura. Ruḥ xdem-asen des analyses bac ad teẓreḍ anwa deg-sen. Ma d Ḥsen neɣ d Lḥusin i d mmi-k. Ruḥ ad textireḍ. Ruḥ ad txedmeḍ les analyses. Ha? Ruḥ ad txedmeḍ les analyses. Ma d Fatiḥa neɣ d Dehbiya i d yelli-k. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Aḥlil, a Rebbi. Anda nessaweḍ tura? Anda nessaweḍ ay atmaten? Anda nessaweḍ? Anda nessaweḍ ma tettwaliḍ lɣaci nɛawen-id ttruḥun ttṣuldin. Ttṣuldin des articles, des objets, des trucs. Nekkni ttṣuldin tilawin. Ad truḥeḍ, un acheté, deux gratuites. Une achetée, deux gratuites. Allez. Aruḥ tura. Ad truḥ ad txeḍbeḍ taqcict ass-agi. Mi tewweḍ ɣer uxxam, akini meɛna ad ternuḍ tihin, ah. Si winna, acu ad ternuḍ? Yaxi tqebleḍ, bien sûr, yallah. D'un côté, tameṭṭut d cciṭan, tameṭṭut diri-tt. Twalaḍ akken i ken-ttkellixen a Leqbayel. Nutni ad ttaɣen tlata, rebɛa. Kunwi qqimet dinna, qqimet ɣef tqerɛet tura. Qqimet ɣef uḍad-iw tura kunwi, ruḥ ad tespunčiyem di les toilettes. Ah? Uqmen-awen aqerray-nwen belli tameṭṭut taqbaylit diri-tt, d cciṭan, d ddin n Rebbi, ata tburent akk msakit, kunwi tburem akk. Ɣef laǧal n tneslemt-agi, xedmen-awen axeṣṣar, rran-awen tameṭṭut taqbaylit c'est un monstre. Ayɣer ad profitin tura nutni, ha? Ayɣer aɛraben ttawin-tent? Yaxi d ineslmen d win i d-yewwin tineslemt. Yak keččini tu as reçu tineslemt. Netta d netta i k-tt-id-yewwin. Amek yettawi, uɣen akk tiqbayliyin? Ma ur tettakim ara, tzemrem ad takim. Allah ma tettneḥcamem. هذا. Une femme achetée, une femme offerte. Gasina, يعطيك الصحة. Tufiḍ-tt-id. Ya ddin Rebbi. Ya ddin Rebbi. Ah, ma d wigi, les monstres-agi, ad setten. Wa ad setten, kunwi ttferriǧet. Ad ttɛellifen, ad ttxerrifen deg-wen, kunwi ttferriǧet, kunwi ttagadet, kunwi bac ad d-tawiḍ tacekkart uyefki, tesɛiḍ yiwet, snat, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa les règles. Sebɛa les règles i ilaq ad tessuiviḍ bac ad d-tawiḍ tacekkart uyefki. La première règle, ḥader ha anda tettnaɣeḍ d bab n tḥanut. Neɣ anda ara d-iɛeddu ur s-teqqareḍ ara axir a sidi. A bla Rebbi ma tuɣaleḍ ad tawiḍ tacekkart uyefki. Tagi, première règle. Deuxième règle, ilaq ad tettɛassaḍ akamyun-nni uyefki H24. H24, ad d-tekkreḍ ɣef 4 n ṣṣbeḥ, ad d-tkumaṣiḍ ad s-tuṭṭciḍ ṭṭaq. Neɣ xdem ssellum ar lḥiḍ, ttɛassa ma d-iɛeddu ukamyun uyefki. Neɣ mi tesliḍ kan i ukamyun. Xaṭer akamyun mi ara yecɛel yeqqar rbeḥ, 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 rbeḥ. Mi tesliḍ kan i lḥaǧa teqqar rbeḥ, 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 azzel, awi aḍellaɛ, truḥeḍ ad d-tawiḍ ayefki. Tagi la deuxième règle. Neɣ mwac ad terratiḍ ayefki-nni. La règle nniḍen. Mi ara d-yaweḍ uyefki, ilaq ad tiliḍ d kečč dinna. Tiliḍ d amezwaru ɣer ukamyun-nni, mwac ur k-id-yettṣaḥ ara. Diɣen takit. La troisième règle, ma yella yenna-yak-id bab n tḥanut-nni, awi kan snat, ṭṭef aqemmuc-ik. Ḥader ad s-teqqareḍ i leɛnaya-k ad awiɣ tlata, nekkni, mwac ur tettawiḍ ara ula d snat-nni. Ṭṭef aqemmuc-ik. Meqqar d tidak, awi-tent-id. La règle nniḍen, la règle nniḍen, ma yella tessneḍ akumirṣu-nni, ad tawiḍ yid-k acekkar aberkan, neɣ ad k-d-yefk acekkar aberkan, ad k-d-yerr ayefki ar daxel. Mi ḥader anda tettɛawaḍ, ad k-id-immager wabɛaḍ, ad s-tiniḍ belli tḥanut n Ḥmed Aberkan i d-wwiɣ ayefki. Ad yeẓdem winna, ad s-yini efk-iyi-d ayefki, d Ḥmed Aberkan i d-, bla Rebbi ma tuɣaleḍ ad tawiḍ tacekkart. La règle nniḍen tameqqraḥant, d tagi d la vérité. Win ad d-inin d lekdeb, d netta i yeskaddben, mačči d nekk. Tanemmirt-nwen ihi, a wid ara izewǧen, am urbiḥ-nwen, ad taɣem akk tlata, tlata, rebɛa tlawin. La, am urbiḥ-nwen. Ah, waqila nuɣal ɣer tmurt. Xas direct ar lḥebs. Maɛlic. Meqqar ad aɣeɣ tlata tlawin, neɣ rebɛa tlawin. Taḍsa gar-aneɣ, aḥlil, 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 annaɣ a Rebbi ma lhant-iyi. Voilà, donc tanemmirt-nwen ar kulli. Saḥitu, kunwi ɣ-d-ittabaɛen, tanemmirt, nḥemmel-iken aṭas.